non politics, non organization bisingtwi khaiwi chini chwng bubagra bai thansa khe norok o jaga achuk rwima bagwi norokno belai belai hambai. Karon norokni bisingtwi joto kisu khaimano. Politics bising joto kisu khaimaya. Norok chwngno thansa jagao achugwi rikha. Thasing chini Reboti Babuji saka, buini bosongo chani tiffin boithok phano hino, cha boithok phano hino. Ngai chini bosongo chwng cha nungya phano chwng bagwi boithok phano hinlai chwng achuklai kok salai mano. Chini dophano bwtwi khe chini agugwi mano. Chini dopha tangwi agugwi maya tong. Buini dopha agugwi thangkha, chini dopha borok kwchai tong. Chwng norokni bisingtwi khaiwi norok wngkha chini o dophani jotoni sai, jotoni sai kuchuk sakao norok kajak, jotoni sai ringjak borok norok. Chwng minister mano kintu chwng joto jinis siya. Norok chwngno guideline ridi. Chini dopha tamo khaina nangnai. Chini dophano bwtwi khe agugwina nangnai. Norok chwngno guideline ridi. Chwng joto jaga siya phano mano. Kintu norok chini dophani belai nangkukmani jaga norok achukjak. Belai nangkukmani jaga achukjak. Buini dopharok onek agugwi thangjak. Chini dopharok chwng borok kwchai tong. Chwng tabuk ministry o tongo, Reboti Babu tongo Delhi o, norok phaidi, suggestion ridi chwngno, chini dophani bagwi chwng twma khaina nangnai. Norok phaidi, chwng bai malai phaidi, chwng bai achuk phaidi. Chwng nokni logi tongo. Chini dophani logi tongo chwng. Chwng thansa khaiwi, bubagrani yak bisingtwi khaiwi, chwng nobo chwng bo naiwi thansa, bubagra naibo thansa, bubagra bo chini bo dophano tei agugwi twlangna naio, chwng bo agugwi twlangna naio. Chwng thansa khe samung tangnai chini dophano agugwi twlangna. Chini dopha buibai baksa agugwi maya tongo tabukbo. Chwng saimano chwng nugo. Hasuk besa chwng thango, chwng politics khainarok chwng thango. Chini dopharok machaya, manungya, nok kwrwi, twi kwrwi, huk kwrwi. Tabukbo tongo, mokolni muktwi kwlaiya chwng. Tabukbo tongo. Chwng norokni bisingtwi sa, norok chwngno sahajyo ridi. Norok chwngno phan ridi. Chini dophani bagwi norok samung ma tangnai. Chwngbo samung tangnai, norokbo samung tangnai. Thinangni cherairok, tabuk chini jara college pori tongnairok, borok thinang kwchamo. Norok chini thinangni bobisot. Norok se chini agami dini bobisot. Chini dopha tabuk, bishesh khe chini cherairok, ani bwsani bwsa bwtwini kokbo sao o bisingo. Hamya dige thangwi tongkha. O dophano bahai khe mwthang laisinai. Belai chaya dige thang tongkha. To borma hai thwi tongkha chini cherairok, sikla cherairok. Mono se ma kasulainai. Mono se ma agok lainai, yak bai yak rok laiwi, chwng samung ma tanglainai. Chini cherairok, chini bwsa bwtwirok, chini next generation je kaham mata borokno mano mole mo Isor se sai mansu. Mwswk khe cherairok drugs addicted wng tongkha. Chwlani logi logi bwrwi bwsarok bo ang sohor rogo nugo, town rogo nugo. Kephek bai kobolwi tongma kha. Ang to chongmani chwla bwsarok simi se drugs nana hwnwi. Kintu moni logi bwrwi bwsarok bo nai tongkha. Mono chwng ma kasulainai. Norokni bisingtwi khe. Norok phaidi, chwngno suggestion ridi, chini dophani bagwi chwng tamo khaina nangnai, school bo school o tamo khaina nangnai, bo college o tamo khaina nangnai, bo professor Dharmanagar o 10 bosor wngwi achugwi tong, transfer rijak kha, bo professor yango Bilonia transfer rijak kha, mono swngbai malai phaidi. Chwng joto solution khainai. Oneke 10 bosor, 15 bosor punishment rijak tongo. Chwng sai mano punishment rijak tongo. Chwng bono nainai. Chwng nokni bagwi ja khainani chwng khainai chini dophani bagwi. Sudo norok chwngno tini belai belai norok tangwi hambai rimai hwnla. Tini kuno dino wngya khai chwng Maharaj bai tei achuklai manlai tongo. Norok bising tei simi achuk rikha, kok sana sujuk rikha, borok belai belai no hambai. Karon chini Maharaj bo naio chini dophani bagwi, bini sak hamya phano bo chini dophani bagwi bo onek je khai mansa khai tongnai song. Chwng bo naio chini dophani bagwi chwng khainani bagwi. Bo bai chwng bai jodi yak romlai kha, pasta yakgo yasing bai phai mano, dosta yasing bai kebo phai maya. Chwng jodi bo bai chwng thansa kha khai, chwng kebo usuk bo usuk nangra. Aboni bagwi no norokno belai belai hambai, karon Maharaj bai chwngno achugwi kaisa table achukma bagwi. Chwng kok salainai, agami dino chini bwsa bwtwi rokni bagwi, chini cherai khwnai rokni bagwi, chwng ano khoroksa cherai phone khaio. Sir, chini scholarship phuro paino hannai, yaha choba si khainai, ani scholarship ni bagwi choba da khaina nangba. Tei kubuni bagwi choba khaidi, scholarship ni bagwi choba khaina nangya. Ang joli saka, ani choba khaina thani khaina, tamo khaidi, tamo khaidi hwnwi. Scholarship ni bagwi choba khaina nangya bole. Scholarship already processing tongo. SC corporation ni tapo scholarship maya. Ano si kok sao je sa choba khaina. Scholarship ni bagwi kuno choba khaina nango. Hwnbai chwng tamni bagwi oro achuk tongkha sa. Tamni bagwi achuk tongkha chwng o jaga. Kaisa student ani bwsa bwtwini bwsani soman wngna, bo sao sir scholarship ni choba se khaisa hwnwi. Asa choba ta khaina khaina ba, choba tai kubuni bagwi choba khaidi. Jeta khaina nangmani no choba khaina se. Kintu scholarship ni bagwi rok to choba khaina nangya. Norokni je student rok bagwi je kuno norok nukhra hostel rogo, Umakantha wngthung, Borjum wngthung, Jompui wngthung, Takarjala wngthung, sara Tripura rajyo. Kuno montri ang saimaya ko, ang prothom thangwi naio, khitai nok se thangwi naio, swtwima nok se thangwi naio. Thik da tong, thik da tong hwnwi. Onek jaga bwrwi class 11, 12 porimani jaga. Doga kwrwi. Bo bahai khe bo o jaga khitai nogo thangmano. Bahai khe swtwi nogo bo thangmano. 12 porikha bwrwi sikla thango. 1, 2 porikha se bo aisa doga kwrwi phano bo thangwi mano, thangwi mano. Kintu 11, 12 porinai bahai khe thangmano. Ang logi logi no. Je kono hostel thangmani logi logi ang turani action khaio. Order rio. Sapta kaisa ek mas ni bisingo khai mari nai hwnwi. Khai bo rio. Hor diboro montri hai khe thangnai bui sai mannai hwnwi. Ani PG duijon no twlangwi ang niji scooter chalogwi Umakanto Borjum rogo thango ang nainani bagwi. Karon TSR bai gari bai thangwi bo minister phainani saimani bo sakamani alai wngnai. PG rokno aswk din thango, tarpore ang nije bike chalogwi scooty chalogwi ang thangnai. Hor ni bo 10ta 11ta thango. Check khaina bagwi. Ani dophani bwtwi khai borok kwchai tong. Bo jaga agugwi maya. Chini dopha borok kwchai tongkha, buini dopha agugwi thang tong, chini dopha tangwi agugwi maya. Oro nainani bagwi se. Aboni bagwino norokno jara tini professor, chini bwsa bwtwi rokno nijini bwsa bwtwi hai khaiwi agami dinni borokno chwng kaham khaiwi borokni je porasona khaimani teibo kaham khaiwi chini dophano borok teibo mwkhang kwchang khaiwi rwna bagwi norokni bisingtwi khaiwi norok sorkarno bo ma chubanai, chini dophano bo ma chubanai, chwngno bo ma chubanai. Tei ang bisi kok saglak, bubagra ano belai belai.